Ejovet kedodam. Pini ason damlo, penap ason vangjuilo, pini ason adap aphrang pen damlo, penap ason afternoon ke vangthuphitlo, konatlo kedam pulo tangte. A very good evening to you all and welcome back to my mini vlogs. Netum hedi Diphu kedam arnisi amatsi jolangtha, Kumarkata along netum abangke aphrang bihek pen cho ma hedi, non ta hedi chungtung duk titi amatsi dawa lik amoi pu ma hedi, Jermina pen Iris abangke hedi kevai dam, kacholik damji pu ma hala. Latum hedi laso alang ulaipo, ahor lone kopine kabonai nai hedi, latum hedi laso akhejur arong along pen alang lahai kabonai atumsi hedi nangkechordun ho. Ethong nangchordun pen amatsi ke-ongso ta kali, netum ke tovar sodinglo kechopon. Phik-o pu chinilor ta hedi, netum hedi chover titi athema hedi bihek pen cho mat hedi, non anta mane mentuni pen kopilo ne ladak kechome dodo. Ana kephik ta hedi akechome dodo amatsi netum abangke kechopon dak Kumarkata pen ha Diphu pale thorlo. Imu, imu, imu lason sa tin ta hedi netum. Jermina ne anparke Iris, Ardi ne Rengjili pa-an kedam netum Diphu hedi. Alam asap kam dochera amat Ardi apo pen netum kedam, amatsi netum abangke khejur kechopon loklo. Kopi pilo ne do-o kecho bostu ta hedi, tame netum abangke lasi choose ronglo. Ha, dak pale rok an nokbar ke phiktir do mati di, angko dokjok ta do, ke la kangtang kalilang mati di. Ingduk-olang, arlo amu ta ingduk-olang, anparke laso amu ta hedi chopon bom, ajala Ardi ke kamek-ilo. Journey kedam pon mepik laphan ke hedi, alang ke mek-i mai, mekjanglo titi, anke achu ta ingtip tilang, laso ahut ke hedi, tumi si achu ta kangtip longlang. Achu ingtip longle, chiru rere mane jum ta langding, ma dingpik anlo, but finally alangphan hedi, achu hedi ingtip longchitlo tame, laso video abangke hedi, netum Diphu kedam ahut avideo hala, Borlangpher along hedi, muplong theklonglok borni amatsi ador kesoso sitame, Ingti Hempesar atum hedi aning dok-o amatsi alangtum aphan keponpi muplong abangke hedi, amatsi longver ave mati di, ningkan isi pen niphong ave laso muplong ke hedi, kevang vang lake, vangver ave lake pangreng ta heno amatsi. Lasonsi hedi netum abangke chonam ponlo theklong amatsi Ardi abangke lahai truck hedi kelangdunlok, aning cheparongloklo, anparke Ardi apo abangke han kenamloklo netum. Diphu damde konane an kechodam an ta hedi chipu thekthe non amat daksi chui pu thik-et sitame ha konane nangthikpidetpo, hadak chodet ta ho, lason dopikpik, lasi netum abangke. Non abangke Diphu kelepo pulo, anparke Ardi ke anung aning dokpiklo, ani Iris alongsi kachethapdunloklo, ja hosa, Rengjili pen ani Iris alongsi Jermina ta nangdun, alang ta nite atum along nangkedun amatsi ison son ni abostu, Aadhaar card lahai pine chobonai dam ta ho, amatsi lata nangdunjui ajalo, anparke netum abangke lapusi kele dappo. Amatsi son son ni lam hai chethan ponbom nangte, mentuni kele chethekdunde titi di, lun ta arju ponbom nangpo, anparke hedi dam me-o journey ke Ardi aphan ta pon me-o mati di, amatsi netum abangke kelepo yo university anlo. University an par-etlo, anparke ningve ke nite atum vangji nelong hedi, nite hun pen bongser, korpo lapen ke harsel nelong pini nangkethon, ne abang pini ke-endun ajalo alangtum along, anparke nening hai ta endun, amatsi latum apharman ta nangkethon, amat latum abangke chetong longpin ajalo pini abangke langmepikpik, nanglitum ta nangji pulote hedi order tame don atum ador pen apini pen chelonchit langmepikpik an. Chingthang ta chingthang mepik apini hedi. Ekdom ko-an ma kelang me la-an kachingthang ta keme hedi. Ekdom naipikpik, embroidery ta naipikpik. Ekdom mane ingjangpikpik. A-real si kelang me lang pu bongser ningjever ahok ta ho. A-real si kelang me lang. Amatsi neta epak, epak, epak lapusi chongvaidun, chongvaidun, chongvaidunlo. Amatsi chongvaidunlo hedi ne bangso pen pakpho lo kevan, neneng pakthom anke, neneng pakthom ne epak, anparke angko neng manai aphan ta epaklo, dak pen kevanpi hedi. Kelang meme mane inghon meme api hedi, anparke Lason ke ne bang kaprek kachingthang ta bang kaprek along thekdunde pinlang, alang alongsi kethekdun longcheng lang, amatsi ne bang ta endundetlo, langmepikpik jo. Nanglitum ta ning hang pulote or nang order tame, lapen ke available dolang apot bongser abang ke hedi paklang bom titi, laso pini ta nangkethon long para ke lasonsi chingki chethanlo, don rap chepachinilo, don chemandetlo niti atum pen, netum ta hedi don chemandetlo, anke itum ke West asor amat hedi chechini pamelo aphrang pen ta anke. Finally netum abang ke next day lo di jo, next morning lo netum abang ke hem kachedampo pulo, non elong longni alomso vurpon lang pu chalong, par ke hem chedampo pu chalo langtha. Ardi ta white, ne ta white, amatsi ekdom arni ta nangturdang amatsi klarpik alo, ardi ke hai ta achu di hairstyle langmepik. Achu keding ta langme-o pu apu ke lasi ingtip terek lo langtha. Ardi aphan ke inghon meme gari kepon hedi, netum pen ardi apo ke pini ke opposite lo, Rengjili ta black lo, ne ta, ardi apo ta black, black mane navy blue latum ke banghini ta, netum abang ke banghini ta white amatsi netum abang ke elong adim, elong ahem kedam hedi. Amat laso wall theklonglo, ma nanglitum laso wall theklong pen hedi chini ta thekji, Rongmonjir along lo lake, Rongmonjir along hedi, Rongmonjir kedam indan hem kedam, kam ta chala chala hem. Amat hadak dam-et ajat-et amat ako Harjel along ta kedamthu, netum Harjel along kedam ke niti along pen mir erong kachonam pon, nelong avedet mati di laso mir amatsi alang along pen kachonam pon, plus damde pinlang mati di, lasi kevur damlo, kejui damlo niti atum hem. Amatsi niti birthday jalo, atumi ason ke niti birthday along ke itum pini asonsi damlo mati di, avelo ardi ke cake nangvanpilo mati di, laso cake along tina plate ta hedi cholaplo lasi. Aning dokpik an ardi ke hedi cake aning dokpik. Harjel mama ke arji langmepik, areal ta langmepik, mobile along koson ma ketheklong hedi, areal ke ansose lang ke cute kelangme. Chinghon meme jalong ke ardi ke Harjel aphan aning dokpik. Alang hedi kejui rap hedi, bang kaprek hem kepon e pania si titi do ta dodede. Sitame ladak apisar hem ke hedi bang ke ekdom kejui kecho, ihi kedam, ihi kedam, Harjel pen la cake chotang-et ta kejui loklo latum ta hedi kejui aning rongpik an. Anke la hedi cake ta langtha, anuttin a tray, anuttin a plate along ta hedi cho, ekdom cholap ajalo alang ke. Anparke non itum abang ke elong longni nangvur-et ajat-et hem nangkachelepo pulo, labang ke Kumrakata along pi apotsi ladak Arleng ong are ma, lapen ke pi apotsi gari lahai pasangthip ma pulote elephant do ke ekdom mane ahur a group honang, ingnar a group do ladak hedi amatsi gari pasanglaplo sop ta amatsi ingnar ongpikpik non lom hedi Tumpreng a reserve along hedi lasi kedam kevang ta chere nangji, ingnar a group dopikpik. Asomar ta do, akethe ta do, amatsi latum abang ke ingnar kepar amatsi itum mane Arleng dopik anlo anparke anta netum abang ke camera along ne bang capture un-edetlo sitame ne real pen ke hedi ne theklonglo, camera along bang capture avedetlo, adung pen abang ke latum helopik ansi ne bang ketheklong ma. Finally hem nanglelo. Ne abang ke arjiding pilo mane ka-order he, on time lo nangkele, mentu ma nangkeleji pu laso time pen nanglelo, ekdom abostu ta hedi thepik ta kali, bipik ta kali, ekdom langmepik, cute pik ajalo laso table hedi. Ardi aphansi ne ka-order pi mo, a-birthday pini nanglelo pulote cake pini kangthan aphan pu jalo hedi. Amatsi ka-order pi laso table ke set lo, duita lo lake. Laso table ke hedi isi bang bichet, isi bang thechet ajalo, ador ta ne hedi 1999 an pensi kenamdun, 1999 pensi ne bang kenamdun, non bang asapso ador sochetlo, ne bang offer ahutsi kenamdun he. Amatsi nangleroklo, hem nangkele pen lata nangtheklonglok ma ning arongpik anlo, langmepik an table cute pik an. Anke order thulang, kaprek abang hedi lata langmepiklo. Amatsi mo poisa kedo ahut hedi kaprek abang order thupo, lata langmepiklo, ardi mo mentu ne kecho ahut, pini ketokji ahut, pini mobile kelangji ahut aphanta mepiklo. So, nanglitum ta ninghang ta order tame don atum, neli abang ke hedi satisfied lo, Flipkart alongsi ka-order. So, kadokave aphanta dome thakme, see you soon.